Inakaylu limabay kasigpitan. Ha waktu in kita sahbu ha lawm tiyan. Madaran tuud magdatung ini parasahan. Apabila kita humibal tiyan yan katakdugan. Misan pa bihat tuud hi ina akas niya tahanan. Diyara niya kita ha lawm sin siyam bulan. Ha waktu kaylu landu' siya kasigpitan. Di' na maingat hibutang in ginhawa-baran. Manjari duun mayan in kita hibugsak na. Maglain na hulaan harap mari pa dunya. In kuyag kaylu sin duwa maasta. Magsukul pa Tuhan, alhamdulillah. Duun mayan in kita ha waktu ipat. Kuyag sin maasta di' hikasipat. Lanuan in baran ta igun sambil pikat. Misan hilam tumapuy na landu' in sapat. Bihaun malaggu' iban taga akal na kita. Unu makatungbas pa baha kita pa duwa maasta. Bang hun in jawab ta na alhamdulillah, subay ta sila daran liyalapay ha duwa ata. Hun in maas mahunit ta katungbasan. Bukun saukat talus nag-school duun in pangitaan. Sakali in pag-agama ta piyapasaran. Ubus hi ina kan amah ta daran piyapasakitan. Hangkan sa bangun pa ina natu' kakitaan. Lasahun natu' tuud ayaw pasaran. Ayaw pasakitan atay in nakalasahan. Kasi-lasa niya kaymu di' katungbasan. Di' ba maabut na pangaun ampa in kakaun kulang. Di' na dumungan in ina kaylu sa magpaulihan. Sabab mabuga bang in manga anak di' kan suban. Amu in hiagi kaun na kamu way pa aku hiyuhuwaran. Ha waktu kumaun na maumun niya hitawu in ista. Landu' siya mabimbang ha anak iban mabuga bang magbalik sumukat kumaun hiutu kay inda. Di' aku makasuwak sin lamayan in agi sin ina. Han waktu tungadu magjaga ha anak nasakit. Harap niya pa dugu-dugu sin luha magpaligid. Iban pag-iyantug na kaw anak yari ra aku haraig. Way ra aku kiyaru nakatuk aku sin puas magrib bang in anak kauna nakatalus iban taga hinang. Bang sin manga anak pa hampitun sinsin parahan in agi niya tawan na ha manga apu ku pamihanan pa ini sinsin ku manga anak ku kalasahan. Hangkan sa bangun pa ina natu' kakitaan. Lasahun natu' tuud ayaw pasaran. Ayaw pasakitan atay in nakalasahan. Kasi-lasa niya kaymu di' katungbasan. Damikkiyan bang awn na anak nag-success ha kabuhi'. In baytun in ina manugtug dahun maghulid-hulid. In hisambat mabimbang aku sin bay hibugit way aku nabiyaksa. Ha bay batu manandig bang in ina masakit. Maabut na in kalaas in manga anak katan tumangis na iban similawa. Amu da in uyum iban pag-iyan mayu pa panapas. Didtu na in puting sin hambuuk ina pagtawagun naglaas. Ini na di' magparuli misan in anak dayahan. Ini na di' magpikil misan kaw bukun jukup sasang. Niyat niya kaymu bata-bata da masi ha ayunan. Jiyajagahan da kaw da in ha katan kamulahan. Kasi-lasa di' mu maangan-angan. In pag-ayad niya kaymu pantun jambangan. Bang timindug limingkud para nayaran. Labi in halga' mu ha pilak iban bulawan. Hangkan hisiyu-suyu kamu in taga ina pa masi harga niyu tuud sila atas mu tingkarna sin kasi sabab sila na in malaikat piyaturun sin Tuhan Ilahi magjaga katu' manga anak lumasa iban mamaruli in agi sin ina bukun in masakit. Ha waktu aku imanak kaymu sa amun dahun magbanta sin ikaw iyanakan ku. Anak unu pa baha' in kalagihan mu sin dayn ha kasibi-sibi kignut ku hibal mu. Jiyajagahan ku pagtawan pagtamung mu. Katan sin kalagihan mu. Diyuhul ku kaymu bang man sa kaw makasinggut ha sibu pagkahi mu. Hangkan sa bangun pa ina natu' kakitaan. Lasahun natu' tuud ayaw pasaran. Ayaw pasakitan atay in nakalasahan. Kasi-lasa niya kaymu di' katungbasan. Hangkan sa bangun pa ina natu' kakitaan. Lasahun